Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangeqqipparput. Unammineq tulliuttoq pissanganarsinnaalluartoq aallartilersoq tassaavoq qorsorpaluttunik kiatillit maanna isigisatta Nagdlunguup Ilulissaninngaanneersup taavalu IT-79-ip tunguusanik qalipaatilinnik kiateqarlutik uani arsartussat unamminissaat. Nagdlunguarmiut arsartui maannakkut ilisaritinneqarput. Aputsiaq Petersen målini isersimaqqaartuussaaq. Hans Ole Mørch, Niklas Taastrup Johansen, Lars-Erik Reimer, Nuka Amattanneq, Bjarne Jan Nielsen Jensen, Peter Leibart, René Eriksen Petersen, Roar Bernhardsen, Tuuma Danielsen, Max Filemonsen, Aqissiaq Gabrielsen aamma Jakob Weber. Sungiusaasuutigaluni arsartuuvoq Lars-Erik Reimer. Aajuku IT-79-ip arsartui sungiusaasuutigaluni arsartuuvoq Malik Mikaelsen, målimiillaqqeqisoq. Arsaqatigivai Julius Motzfeldt. Ippassaq arsaqataanngitsoq Kaassannguaq Zeeb Maniitsumut apuutereersimalerpoq. Jørgen Kreutzmann, Nuka Apia Broberg, Ilatannguaq Mørch, Jan Inuk Nielsen, Marco Lynge, Hans Karl Berthelsen, René Lynge Thomsen, Lars Ole Olsen, Angutitaq Broberg, Qulutannguaq Titussen, Karl Abelsen kiisalu Niklas Sommer. Uani unamminermi dommeriussapput Hans Miki Geisler aamma ungataatigaani Paul Olsen dommereqataassaaq, taavalu ungataatigaani Nikulaannguaq Lyberth ungataatigaani nikutilliisooqataassaaq. Uani unamminermi qanoq pisoqarumaarnissaa pissanganartorujussuuvoq, kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaannut una aalajangeeqataasussaammat. Kaali, qanormita naatsorsuuteqarsinnaavugut? Tassa unamminerup siuliatulli sakkortungaatsiartumik arsartoqarnersaa naatsorsuutigaara una. Ilungersullaqqigami tamarmik arsarluarnerit aasiit naammassilluassavaat. Kaassannguaq Zeeb arsaannerup iluani eqqarsariataallaqqissorujussuaq. Ippassaq arsaqataanngereerluni ullumikkut arsaqataasussaavoq. Takussavarput IT-79-ip arsaannera nummer 33 kiatilik qanoq sunniuteqartigiumaarnersoq. Sunniuteqanngitsoornavianngilaq aasiit. Tassa taamaappoq. Nammineq isertitseriartuaannanngikkaluarluni arpariartunut tunniussinerit toraarsilluartut Kaassannguaq Zeeb ilisarnaataasa ilagivaat. Ilassisaa Lars-Erik Reimer, Nagdlunguarmiut anføreriat, uteriittupiloorujussuaq isertitseriallaqqissoq aamma iligiit sukataarusussusaannut inuttaata sukataarnikkaajunera sunniutilorujussuusarpoq. Ippassaq Niklas Tolstrup Johansen Aqissiamut unammineranni arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Nummer 4 kiatilik. Takussavarput uani unamminermi qanoq sunniuteqartigiumaarnersoq. Tassa arsartut imminnut ataasiarlutik isiginnaareerput. Nagdlunguup IT-79 arsartoq ungataaniit isiginnaareerpaa. Taavalu taamatuttaaq aamma IT-79-ip Nagdlunguaq isiginnaareerlugu. Taamaattumik ukua taktik eqqarsaatigalugu misilittagaqarluaramik unammilersut tamarmik. Takussavarput una unammineq qanoq ingerlajumaarnersoq. Peter Leibart, Niklas Johansen, René Eriksen Petersen, Lars-Erik Reimer kiisalu Aputsiaq Petersen Nagdlunguarmiuni isersimaqqaartuussapput. IT-79-imi Malik Mikaelsen, Hans Karl Berthelsen, René Lynge Thomsen kiisalu Marco Lynge. Aamma Lars Ole Olsen, IT-79-imi isersimaqqaartuupput. Nallunnguaq siulliulluni arsamik ingerlatsivoq. Hans Karl Berthelsen siumut aallarussiniartoq Nallunnguarmiunut arsaarneqarpoq. Saamiminut inissingajavippaa Lars-Erik Reimerip. Aamma talerpimminik isimmitsisinnaalluarpoq. Peter Leibhartip iserteriakkit iluatsinngikkaa. Målitaanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Malik Mikaelsen. Takanna piareerpoq. Marco Lynge. Hans Karl Berthelsenimut. Nallunnguup IT-79 tunioraanniarneranut akornusersuiartornera sassasittorujussuuvoq. Niklas Tulstrup Johansen, Lars-Erik Reimerimut. René Eriksen Petersen isertitseraluarpoq, målit uniulaarlugit inissaq annertunngitsoq atorlugu René Eriksen Petersen isertitseriarsinnaasarami. Qanormita una tunioraannertik IT-79-ermiut ingerlanniassavaat. Marco Lynge. Kingumut Hans Karl Berthelsenimut. Una Niklas Johansenip siulliuffigigaluarpaa. Arsaarsiniaaseqattaarnera tassa sassasippoq Nallunnguup. Maannakkullu Angutitaq Broberg IT-79-imi isersimatinneqarpoq. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. René Lyng Thomsen. Takanna piareerpoq. Isertitsingajalluinnaqqissaarpoq Hans Karl Berthelsen, isimmitsillaqqissorujussuugami. Malik Mikaelsenip tunniuteriakkit iluatsinngikkaa. Nallunnguaq arsamik aallartitsissaaq. Aamma nammineeqqat iluatsikkaangamikkit ulorianartorujussuarmik kingunartarami. Arsaq aaneqaqqaalaarallarpoq. Lars-Erik Reimer. Marco imaluunniit Peter Leibartimut. Niklas Johansen. Lars-Erik Reimerimut. Kaak IT-79 målisasaaviniilli saaralaannguaniilli Nallunnguup arsaarsiniaanini aallartippaa. Aamma ilimanarpoq aamma taakku arsartut isigigaantsiassagigut. Aap. Uani arsarneq. Nallunnguarmiut. Qulutannguaq Titussen arsamik ingerlassiniarnermini arsaq sinaanut anisereerlugu ingerlammat Nallunnguaq maannakkut aallartissanngortinneqarpoq. Maannakkut Jakob Weber Nallunnguarmiuni isersimaqataavoq. Arsaq attoqqillanneqarsimannguatsiarpoq IT-79-ermiuninngaanniit, taamaattumik teqeqquaniit Nallunnguaq arsamik maannakkut aallartitsissaaq. IT-p assersuinera mianersorpasinneruvoq, Nallunnguarmiut naleqqiullugu. Nallunnguarmiut sassasittarujussuarmik assersuut. IT-79-ip mianersuuttariaqassavaa Nallunnguup arsartui arlallit isimmitsillaqqissut inissartisippallaarnaveersaarnissaat. Suu. Nuka Pia Broberg maannakkut aamma isersimaqataavoq. Angajuni isersimaqatigalugu Nangutitaq Broberg. Niklas Johansen. Periarfissarsigalluinnaqqissaarpoq. Kia kingulliulluni arsaq attorsimavaa, dommeri suli tikkugaqarpasinnginnami. Dommerilu tikkuaasimatinnagu sunniiniartoqapallassinnaasarluni. Atorluapallattarpaa. Max Filemonsen maannakkut aamma isersimaqataavoq. Nallunnguarmiut arsartunut arlalinnik maannakkut taarsereerput. Bror Bernhardsen maannakkut isersimaqataavoq. Målisaarpiannguaniit isertitseriarnissamut Nuka Mattanneq. Nakuunasorigaluarigaana Nuka Mattanneq periarfissarsilluaraluarpoq. Qulutannguaq Titussen arsap angumeriniarnerani iikkamut aporami. Unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Aqissiaq Gabrielsen maannakkut isersimavoq. Max Filemonsen aamma uteriittupilorujussuuvoq. Arsarneq sukariasaarpoq, eqqissisimakuusisinnarluni. Angutitaq Broberg. Siumut tunniunneqartoq. IT-79 periarfissarsiorpoq. Nuka Pia Brobergip iserteriaraluarpaa målilli uniorlugit. Max Filemonsen. Bror Bernhardsenimut. Nuka Pia Broberg periarfissarsiorpoq aamma ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Nallunnguarmi sukkasuumik saassusseriarsinnaavoq. Aqissiaq Gabrielsen. Angutitaq Brobergimut arsaarneqarpoq. Niklas Sommer. Nuka Pia Brobergimut. Hans Karl Berthelsen isertitseriarnissamut periarfissarsilluarpoq, aammalu periarfissaq, aammalu Nuka Pia Broberg iserluarpaa. Minutsit tallimat sinnilaarlugit ingerlareersut uani unamminermi isertitaq siulleq IT-79-imit isertinneqarpoq. Paarsisini Hans Karl Berthelsenip qaangeramiuk taamaasilluni IT-79 amerlanerusuusilerami. Teqeqquaniit Nagdlunguaq aallartitsissaaq. Kassannguaq Zeeb. Unammersuarnerni ukioq manna siullermeerluni iseqqammivoq. IT-79-ermiut anføreriat. Lars Reimer. Målit napasuat. Aqqusungatsiaannarlugu saamimminut inissikkaangamiuk isimmilluartartorujussuugamiuk. Periarfissarsigaluarpoq aasiit. René Lynge Thomsen. Imukanneq Hans Karl Berthelsenimut. Julius Motzfeldt maannakkut isersimaqataavoq aamma. Periarfissarsiorniarpoq, Hans Karl Berthelsenip arsaarluarpaa. René Eriksen Petersen. Niklas Johansenimut. Niklas Johansenilu isertitsivoq. Inissaq annerusoq pisariaqartinngilaa Niklas Johansenip. Taamaappoq aamma IT-p saassussinnini iluatsinngitsuullatsiannaa siuapallakkaat. Assersuisut suli inissinnginnerat atorluapallallugu. René Eriksen Petersenip aamma taanna sioqqullugu ikiorluaramiuk. Isertitsisuuvoq nummer 4, Niklas Johansen. Qalutannguaq Titussen maannakkut isersimaqqilerpoq. Angutitaq Broberg. Tunniusseriakkamilli iluatsitsinngilaq. René Eriksen Petersen maannakkut. Arsamik ingerlatsivoq Niklas Johansen. Periarfissarsingajavikkaluarpoq René Eriksen Petersen isertitseriarnissaminut. Angutitaq Brobergip akornuseqqarluinnarpaa. Aamma aasiit målit oqarluaraluarpai Niklas Johansenip. Jakob Weber maannakkut isersimaqataavoq nummer 19-imik kiatilik Nagdlunguarmiuni. Arsap siulliuniuffiginerani uani imatut frisparkimut eqqaanertumik pisoqarpasinngikkaluarpoq. Kisianni tassa aatsaat frisparkiliortoqarpoq. Aap. Aamma unammineq torersumik sukkasuumik ingerlavoq. Periarfissarsingajapput Niklas Thommer. Tunineqarmat. Nuka Mattanneq maannakkut aamma isersimaqataaqqilerpoq. Taamatuttaarlu Hans Ole Mørch. Nummer 2-mik kiatilik. Nuka periarfissarsiorniarnermini iluatsitsinngitsoq. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit qulissaat maannakkut ingerlavoq. Uminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Tamarmik ataatsimik isertitaqarput. IT-79-ip isertitaa. Nuka Apia Brobergip isertitarivaa. Taavalu Nagdlunguup isertitaa Niklas Johansenimit isertinneqarluni. Ala. Nuka Amattanneq. Målimiittuata Aputsiaq Petersenip periarfissarsitigigalluinnarpaa. Julius Motzfeldt. Kassannguaq Zeeb siumut arpariassasoralugu taamatut tuneriannguatsiarunaraluarpaa. Hans Ole Mørch. Bror Bernhardsenimut. René Eriksen Petersen periarfissarsiorpoq. Assut sukkasarput allariataaraangat. Illuanut saariataarneq Nagdlunguup piareerfigipallappaa. Suu. Arsartumik ataatsimik ikinnerusuusilingajanneq. Anigorluarlugu Niklas Johansen. Arsaq Reimerimut siumut kaamippallaartuulaarlugu. Aamma Malik Mikaelsen sassarterluarami. Aap. Assut aamma naatsorsuillaqqittarpoq. Uninngaannassanerluni imaluunniit sassarnerussanerluni. Iligiinnut pingaarutilerujussuuvoq aamma målimiittuat Malik Mikaelsen. Nagdlunguaq sinaaniit arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Tassuuna unammineq pingaarutilerujussuuvoq kikkut semifinalimi unammisussanngorsinnaanerannut. Nagdlunguaq marlunnik pointeqarpoq, ippassaq Aqissiamut ajugaanerup kingorna IT-79 aamma taamatut. Taavalu aamma una unammineq sioqqullugu Aqissiaq marlunnik aamma pointinnalluni. I-69 tassani takutitsilluartorujussuuvoq ippassamut naleqqiullugu. Suu. Ippassaq angalanikuunertik malugisimagunaramikku. René Eriksen Petersen. Aamma suli periarfissaqarnertik upperalugu. Suu. Assut Aqissiaq ilungersortikkaat isiginnaarpoq. Hans Karl Berthelsen. René Eriksen Petersen periarfissarsiorpoq. Arsaq aamma assut aqullaqqittarpaa. Suu. Taamaattorli IT-79-ermiunit arsaarneqarluni. Hans Karl Berthelsenip siumut arsamik ingerlassipallannerat kinguneranik IT-79 isertitaa siulleq isernikuuvoq. Arsap sumut apissikkumaarnissaa takoqqaarnikuugamikku taamaattumik. Sekundialuit matuma siorna pisoq aallaavigalugu frisparkiusinnaasumik iliuuseqartoqarsimasoq dommerit naliliipput. Taamaalillutik tamarmik ataatsimik frisparkiliorsimanerput. Angutitaq Broberg. Tassa manna tikillugu frisparkinik annerusunik takusaqanngilagut. Suu. Sukkasuumik kusanartumik ingerlanerat. Minutsit aamma ingerlapallattorujussuupput. Aajuna isertitseriarnissaanut periarfissarsingajaapput IT-79-ermiut. Minutsit 13-ingajaat ingerlareerikatapput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Soorlu ikittuararsuaq. Suu. Angutitaq Broberg periarfissarsiorpoq. Aajuna Niklas Sommer periarfissarsilluaraluarpaa. Peter Leibart, Lars-Erik Reimerimut. Tassanngaanniit misilissinnaavaa, Malik Mikaelsen periataarluarallartillugu arsaq isinngilaq. Nukaapia Broberg arsarlu anivoq. Hans Ole Mørch. Tore Bernhardsenimut. Aamma Nagdlunguup nukiit agguataarluarniarsarivai. Tassa akuttunngitsumik arsaattuminnik taarsiisarput qularnanngimmat. Aap. Una unammineq naammassiartortillugu pingaartumik sukataartoqangaatsiarsinnaajumaartoq. Arsaq ilaamut tuppoq sinaaniillu IT-79 aallartitsissaaq. Inataannguaq Mørch takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Malik Mikaelsenimut tunniullugu. Tassalu arsartut ilaat eqqussuarsinnarlugu arsaq iserpoq. Inataannguaq Mørchip isertitaa, taamaasilluni IT-79 uani unamminermi siuaqqippoq. Uani Nagdlunguarmiut assersuisuisa arsaq angumerinngitsuulaaqattaareeraat, aamma arsartut ilaat eqqorsinnarlugu målimiittuusoq akunnattoortitaagami. Minutsit arfinillit inulaarlugit amigaataapput unamminermi immikkoortup siulliup naammassinissaanut. Hans Karl Berthelsen siumut periarfissiingajavippoq Marco Lyngimut. Taassumali arsaq inortulaannguarpaa. Arsap unitseqartaannginnera siuliani naleqqiullugu malunnartorujussuuvoq. Ilaana. Taamaakkami ingerlapallat. Fordel. Aap, una frisparkiusinnaasutut najorneqassagunarsuuvoq aamma. Aap. Dommeri taama siggarpoq. Erik Mikaelsen. Minutsit tallimat sinnilaannguarlugit amigaataapput muminnissamut. Malik Mikaelsen. Iserteriarsinnaavaa, isertillugulu. Iluatsippaa. Hans Karl Berthelsen. Isertitsivoq. IT-79 pingasoraartillugu. Målimiittortik siuaqataatikkamikku taamaattumik ataatsimik amerlanerussuseqartuusillutik. Team timeout. Nagdlunguup piumasarivaa minutsit tallimaannanngorneranni. IT-79 pingasoraartillugu isertitsisuuvoq. Nummer 9, Hans Karl Berthelsen. Takanna Lars Reimer iliminut sukataaqquserpasittumilorujussuuvoq. Aamma piumaffiginninnikkaajugami. Suu, iliminuinnaanngitsoq aamma imminut. Suu. Namminermut piumaffiginikkaarujussuuvoq. Takanna uku aqutsisuunerusutut inissisimasartut oqaloqatigiittupilorujussuupput René Eriksen Petersen, Lars Erik Reimer aamma Niklas Johansen. Sakkortoq pisissinnaagaluarpoq kisianni. Suu. Piumaffiginninneq tassani annertuvoq. Minutsit tallimat sekundillu arfinillit amigaataapput muminnissamut. Arsaq Lars Reimerip kingusinaarfigigamiuk uani Hans Karl Berthelsenip aallarukkaa. Taamaattumik frisparkertitsinerit pingajuat Nagdlunguarmiunit Piliarineqarpoq. Minutsit sisamat sekundillu 35 amigaataapput muminnissamut. Sinaaniit arsamik aallartitsipput Hans Karl Berthelsen. Nallunnguarmiut målimiittortik soorlu siuaqataatinni tilaarniaraat Aputsiaq Petersen. Periarfissarujussuaq Niklas Johansenip pissarsiarigaluarpaa, René Eriksen Petersenip tunillualaavikkaluaramiuk. Tassa målmandi siuaqataagaangat taamatut iligiit amerlanerusuusisinnaasaramik. Aputsiaq Petersenip siuaqataanera Nagdlunguup taamaasilluni iluaqutigingajaavippaa. Siuliani IT-p taanna iluatsinnikuuaa måli kingulleq. Ammaanikuugamik atorluarlugu. Peter Leibert, René Eriksen Petersenimut, Niklas Johansen. René Eriksen Petersen isertitsivoq. Arlaleriarluni måli qaninngoortareerlugit. Aajuna illit allat sillimaffigineqaramik taamaattumik René Eriksen Petersen tassami Lars-Erik Reimerikkut Niklas Johansenillu qanoq sillimaffigineqartiginera aatsaat takuarput. René Eriksen Petersenip inissarsiutigisaanik. Angutitaq Broberg. Uimukanneq. Qulutannguaq Titusenimut. Nagdlunguaq aamma periarfissarsingajaavippoq. Arsarneq eqqissisuuseriarluni sukkatseriasaaraangami. Suu. Arsap siulliuniuffiginerani Malik Mikaelsen uani eqqorneqarami kisianni annerusumik annersimarpasinngilaq. Lars-Erik Reimer, Peter Leibartimut, Niklas Johansen, René Eriksen Petersen. Inissarseriaannaavoq, aammami iserteriarlugu, taanna Malik Mikaelsenip sapaanngajalluinnaqqissaarpaa. Ukua isertitseriakulasutut ilisimaneqartut Lars-Erik Reimer aammalu Niklas Johansen, René Eriksen Petersenip isersimaqatigiileraangat kerleq isertitseriartussatut sillimaffigineqarnerussanersoq assersuisuuniartunut atornisoornartarunarpoq. Taamaappoq. Nukaapiaq Broberg isertitseriarnikuulluni isertitseqqippoq. Asseriartoq qaangeramiuk aamma eqqissilluni arsaq inissilluaannarpaa. Aajuna kingusinaarfigineqaallakkami taamaasilluni iserteriarnissaanut inissarsilluni. IT-79 ippassaq marlunnik pointinneqarnikuulluni uani unamminermi marlunnik pointinnaqqissaguni tassa semifinalimut anngutissaaq. Kisianni uani puljemi normu to-nngornissaq ornigineqarnaviannginnami pulje pilluaniikkami. Taamaappoq. Ajugaasussanngortut B-67 ukiut kingulliit pissartaasartut. Aamma ukioq manna sakkukilleriarsimanngivillutik pissartanngorniunnermut peqataasut. Taakku tamaannarmik naapikkusunnavianngilaat. Takkaak. Toqqatikkaluarami soorluniku. Suu. Aatsaat toqqatilinngitsoq. René Eriksen Petersen, tassa sekundit 40 tallaallugit taamaallaat amigaataalerput muminnissamut, IT-79 sisamaraaqqavoq, Nagdlunguarmiut marloraartut. Arsaq assammik attorneqarpoq. Simmitsitsaqqissut. Niklas Johanseniusinnaavoq, aamma Lars Reimeriusinnaavoq. Tassa mumilluinnaliivillutik teqeqquaniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissaapput, sekundit marluinnaat piffissarivaat. Dommeri piffissami nakkutilliisuusoq siggartitsiliivippoq. Tassalu immikkoortoq siulleq naammassivoq. Muminnermi IT-79 Nuumminngaanneersoq siuaqqavoq marloraarluni, Nagdlunguarmiut sisamaraarput, IT-79-ermiut Nagdlunguarmiut marloraartut. Taava minutsit 15 missiliorlugit oqaloqatigereeriarpata maani Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaatitsinerput ingerlateqqikkumaarparput, maanngaanniit nipangerallalaarpugut.